DepEd Library Hub iti syudad Tilawag maipatak deren. Detalye kadete na dakamat na report manipod kini Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maipatak deren ti Modern DepEd Library Hub iti syudad Tilawag para iti agtultuloy suporta ti LGU Lawag iti DepEd. Basar ti impormasyon ng parokati City Government of Lawag ket may basdek ti naso a building iti asidek ti DepEd Schools Division Office Lawag iti Barangay 23 Lawag City. May nag iti daytoy ket adat ti naiwayat a groundbreaking activity di October 10 mabayan ken Mayor James Bryan Alcid ken dagiti panakabagi ti DepEd Lawag. Kabayat na binisita pa ni Mayor Alcid ti Teen Center Building tapno makita na ti masapol a serbisyo. Naamuan nga inawat pa ni Mayor Alcid ti t-shirt nga adat tinipalaon nga inspiring mentor nga aramid iti maysang estudyante nga adat ti rangkap na. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.